Buenas tardes. Hoy vamos a referirnos acerca del bruxismo. Antes que todo vamos a definir qué es un bruxismo. El bruxismo se define como el acto compulsivo de apretamiento o frotamiento de los dientes. Pero hay que considerar que hay dos tipos de bruxismo. Un bruxismo por apretamiento, por lo general nocturno, e inconsciente. El factor desencadenante de este bruxismo por apretamiento, que es inconsciente y es nocturno, es el factor estrés. Posiblemente el paciente no se da cuenta que está apretando sus dientes. Por lo general, que tiene una pareja, un parejo, cuando amanece le dice, mijito, usted está apretando los dientes, está chirriando los dientes. Pero el paciente sí puede manifestar una sintomatología muy clara, que es un dolor en la zona articular, al lado del oído, un dolor también muy fuerte en la zona del músculo temporal, y por lo general el paciente también puede presentar algún ruido articular. Es una especie como de clic que el paciente siente al iniciar la apertura o al iniciar el cierre mandibular. El tratamiento para estos tipos de bruxismo por apretamiento son las conocidas placas miorelajantes, que hablaremos de ellos en un posterior video. Muchas gracias.